kơnơ̆ng tui hơdră jơlan tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Hơget tơlơi yom kơ tơlơi đaŏ anŭn. Đơ̆m mơ̆. Tơl mă arăng lăng ta ƀu thâo krăn ôh. Anai triu hă ƀôdah bê. Kơ mơ̆n tơlơi đaŏ anŭn ƀu hmâo tơlơi thu hút kơ người đời ôh. Glaĭ kơ Ơi Adai ôh. Arăng ƀu thâo Ơi Adai ôh, đơ̆m mơ̆. Anai ƀing met wa sang Ơi Adai. Khua ding kơna Pôl ñu čih kơ ƀing ta amăng hră pơhiăp Ơi Adai ñu laĭ tui anai: Samơ̆ hiư̆m ih ngă pơmlâo Ơi Adai hăng tơlơi ih ngă gao tơlơi juăt? Kar hăng hmâo čih laih: Yua kơ ƀing gih yơh ƀing djuai tuai pơhiăp ƀrưh hơñah kơ anăn Ơi Adai. Hmâo lu ƀing mơnuih hơdip kar hăng ƀing ayăt kơ kơyâo bơrơkal Khua Yang Krist. Tơlơi đŭt kơ gơñu jing tơlơi răm rai. Gơñu lăng hlung gơñu jing Khua Yang kơ gơñu. Kơ mơ̆n amăng dua jơlan anai, Khua ding kơna Pôl hrup ñu ƀuah kơ ƀing đaŏ. Yua kơ tơlơi dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă ƀu djơ̆ hơnơ̆ng anŭn yơh, tơl kơ ƀing mơnuih lŏn tơnah. Mơnuih năm mơmŏt arăng djik, arăng mưč mač, ƀrưh kơ Ơi Adai kơ ƀing ta. Anai kơ mơ̆n ra rơngiă ia mơsĭn ñu. Kơ mơ̆n tơdah ƀing ta hơdip djơ̆ hơnơ̆ng tui hăng hra anai, amuñ biă mă ngă thu hút brơi kơ người đời, yua laĭ ảnh hưởng kơ người đời. Jĕ giăm ƀing ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi hiam mơak, arăng khăp biă mă. Anai ƀing met wa sang Ơi Adai. Laih mrô dua ƀing ta, dua prŏng ƀing ta či hrăm dơ̆ng. Yua laĭ Cơ Đốc nhân là ánh sáng. Anai, ƀing đaŏ jing bơngač. Amăng jơlan 14a ñu čih: Ƀing gih jing tơlơi bơngač kơ lŏn tơnah. Anai ƀing met wa sang Ơi Adai. Ƀing đaŏ jing kar hăng tơlơi bơngač. Hiư̆m tơlơi arăng tŭ yua kơ bơngač? Anai kơ mơ̆n. Tơdah ta hiăp anŭn tơlơi bơngač, kơ mơ̆n rĭm čô ƀing ta ăt mưn găn hăng thâo rơđah đong mơ̆n kơ tơlơi bơngač yơh mơ̆. Amăng anai, ƀing ta čang hrăm hmâo dua tơlơi tŭ yua kơ bơngač. Yuan thông dụng yom brơi kơ ană mơnuih ta. Blung hlâo tơlơi ánh sáng dùng để báo hiệu. Yơh mơ̆. Tơlơi bơngač anai jing tơlơi pơthâo răng brơi kơ ană mơnuih mơnam ta. Pơthâo răng, arăng kiăng laĭ. Pơthâo hlâo brơi kơ abih bang ƀing ta. Anih anai ƀu dưi nao ôh. Anih adih ăt kŏn dưi lơi. Kâo ví dụ tui mơ̆n. Kâo mơ̆n hrup hăng Yuan laĭ đèn đỏ ƀing ta yơh mơ̆. Ƀing ta nao ƀơi ngã tư anŭn. Tơdah ƀing ta ƀu gưt ngă tui ôh anŭn, sĭt yơh, ƀing ta khŏm glăm tŭ tơlơi hậu quả ñu. Kâo mơ̆n hrup hăng ƀing Yuan tàu thuyền mă akan ia rơsĭ ăt kar kaĭ mơ̆n. Ƀơi wung pă ñu ƀu dưi nao ôh, amăng anŭn arăng khŏm pioh phui đèn sosel. Đèn sosel. Đèn anŭn yơh kiăng tơlơi pơthâo răng brơi kơ rĭm tàu pă pă tŏ, tơdah ñu nao ƀuh phui anŭn bah, ñu ƀu dưi vượt qua ôh tơlơi ranh giới anŭn. Anai ƀing met wa sang Adai. Amăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta, hơget ƀing ta čang kơ mă tŭ yua kơ tơlơi hơdip ƀing ta tui anŭn. Kâo mơ̆n lu mơta yơh, brơi ƀing ta thâo krăn. Kâo mơ̆n ăt kar kaĭ mơ̆n hrup hăng hră Yôhan črăn 3 črăn 16 glaĭ. Yơh mơ̆. Một khi ƀing ta pơthâo brơi kơ ñu laih, tơdah kơ ñu ƀu đaŏ ôh kơ Khua Yang Yêsu Krist kơ ƀing ta. Tơdah hrơi ñu tơĭ pran, ƀôdah hrơi đŭt lŏn tơnah. Sĭt yơh. Ñu ƀu hơdĕ đuaĭ ôh mơ̆ng tơlơi pơkơhmal Ơi Adai yơh mơ̆. Ñu khŏm mă tŭ tơlơi pơkơhmal anŭn. Samơ̆ tơdah ñu hrup hăng ñu weh đuaĭ hĭ mơ̆ng Đèn báo hiệu anŭn, tức là ñu mă tŭ anăn Khua Yang Yêsu Krist. Truh hrơi tơ̆i pran, ƀôdah hrơi đŭt tơdruă. Tơlơi chắc chắn, ñu či mă tŭ tơlơi hơdip hlŏng lar amăng dêh čar pơtao Ơi Adai. Găn mơ̆ng ƀing ta khŏm thâo pơhaih anăn Khua Yang Yêsu Krist ƀing ta. Brơi kơ plơi pla ƀing ta. Hlơi ka ƀu đaŏ Ơi Adai ôh. Anai kơ mơ̆n bruă ƀing ta. Khŏm lăng glaĭ tơ ƀing ta. Lu wơ̆t ƀing ta hmâo laĭ kơ hrup hăng ta jing đèn báo brơi kơ nung djuai mơi adơi plơi pla ƀing ta anai. Anai yơh ƀing met wa sang Ơi Adai. Amăng tơlơi tŭ yua tal dua dơ̆ng, yua ánh sáng được soi sáng hay là chỉ dẫn. Anai kơ mơ̆n. Apui kơđen jing tơlơi pơčrang ƀôdah tơlơi pơčrâo ƀôdah tơlơi ba jơlan. Anai ƀing met wa sang Ơi Adai. Kơ mơ̆n yom biă mă, ƀing ta pơmĭn lăng, tơdah ƀing ta bat amăng mlam, ƀu hmâo ôh apui kơđen ƀing ta anŭn, ƀing ta ƀu thâo bat ôh djơ̆ mơ̆. Wơ̆t tah ta tơgir bat čang tah, samơ̆ amăng anŭn ƀu kơƀah ôh. Ta tăp năng tơneč djơ̆, tăp năng ta lĕ djơ̆ luh, ƀôdah lŏm ta tơlơi pơkŏn ta či mă tŭ djơ̆ mơ̆. Yua anŭn ƀing met wa sang Ơi Adai. Kiăng kâo wơ̆t rĭm čô ta ý thức ta pô jing pô pơčrang brơi kơ plơi pla sang Ơi Adai ta. Hăng ba jơlan kơ khul tơpul kơ ƀing ta. Anai ƀing ta ƀuh glaĭ. Ƀing ta khŏm pơčrang brơi kơ abih bang mơnuih thâo krăn laih anŭn ƀuh Ơi Adai amăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Djơ̆ mơ̆? Tui amăng hră adoh Hôsana amăng mrô 123 anŭn, kâo mĭn ƀing ta thâo laih tơlơi anai. Hră adoh anŭn laĭ tui anai: Khŏm mơnuih pơkŏn lăng ƀuh Khua Yang amăng ih. Anai yơh. Kâo mĭn tơdah ƀing ta ƀu ý thức ôh ta anai, ngă brơi arăng ƀu thâo krăn ôh ta jing Ơi Adai. Tơlơi hiam kơ mơ̆ng ƀing ta anai. Kâo mĭn ƀing ta lăng ngă lăng. Tơdah ta hơdip djơ̆ hơnơ̆ng amăng tơlơi juăt Ơi Adai khăp mơ̆ng kơ mơnuih jum dar, arăng mơak biă mă hăng ƀing ta. Găn mơ̆ng bruă ƀing ta ngă mơ̆n, arăng thâo bơni hơơč Ơi Adai kơ ƀing ta. Ơ ƀing đaŏ hiam jăk, ƀing đaŏ tui anai tui adih. Arăng ră ruai kơ ƀing ta djơ̆ mơ̆? Arăng ƀu ră ruai kơ ta ôh, ră ruai anăn Ơi Adai kơ ƀing ta anai. Ta huĭ mă găn mơ̆ng tơlơi hơdip ƀing ta anŭn arăng ƀrưh mơñah Ơi Adai. Tơlơi anŭn jing sa tơlơi ruă, rơngot, prŏng biă mă kơ rĭm čô ƀing ta anŭn. Anai ƀing met wa sang Ơi Adai. Tơdah ƀing ta ƀu kiăng ôh ngă brơi arăng thâo anŭn. Kiăng kơ chính cá nhân pô hlơi thâo krăn Ơi Adai, hăng ƀuh Ơi Adai kar hăng ƀing ta anŭn, ơ tơnap biă mă. Kâo mơ̆n hrup tui anai. Ơi Adai jing pô mơyang, pô hrih rai adai rơngit, tal adai, lŏn tơnah, ia rơsĭ, wơ̆t kơ abih bang mơnơ̆ng mơnuă amăng anŭn. Hloh kơ anŭn dơ̆ng ană mơnuih anăm ta, djơ̆ mơ̆? Mơnuih ƀu đaŏ Ơi Adai ñu ƀu thâo ôh tui anŭn. Ñu laĭ abih bang hmâo mă ñu pô đôč. Lĕ đối với ƀing arăng rơgơi kơhnâo dơ̆ng, arăng cứ tin tưởng nao ƀing khoa học sô sel. Anai ƀing met wa sang Ơi Adai. Samơ̆ ƀing ta bơni hơơč Ơi Adai. Ơi Adai yua kâo wơ̆t rĭm čô ƀing ta, wơ̆t tah ƀing ta dŏ jĕ giăm hăng pô anai pô adih, ta ăt ƀu mlâo ôh. Ƀing ta ăt ră ruai tơlơi phrâo hiam Yang Krist brơi kơ ñu. Anăm ôh ƀing ta hmâo tơlơi ruah mă. Pô hlơi ñu dưi kơ ta, ta khĭn tiếp cận ñu, jĕ giăm ñu. Pô hlơi ñu hloh kơ ta ƀôdah ngang hăng ta, ta tĕ đuaĭ ƀu djơ̆ tui anŭn ôh. Kâo mĭn hrup ƀing Yuan, ƀing đaŏ Yuan ñu hmâo tơlơi tui anŭn. Đơ arăng ƀing hmâo bruă prŏng prŏng arăng pơgrŏng anŭn, ñu ƀu khĭn ôh. Chính Yuan ñu laĭ hăng kâo anŭn. Ñu Jrai ƀing gih ak. Huai hmâo tơlơi phân biệt ôh. Bơ Yuan mơi hmâo tơlơi phân biệt. Mơi ƀu khĭn jĕ giăm ôh. Yua anŭn yơh ngă brơi ƀing đaŏ Yuan mơi ƀu hmâo tơlơi đĭ kyar ôh. Mơi hrup yang thuộc thiểu số ñu tui anŭn. Kâo mơ̆n sĭt biă mă Yuan ñu tui anŭn. Anai ƀing met wa sang Ơi Adai. Kâo mơ̆n kiăng biă mă rĭm čô mơ̆ng ta hrup hăng khua dơ̆ng kơna Pôl ñu laĭ tui anai: Kâo ƀu mlâo ôh kơ tơlơi phrâo hiam, yua kơ ñu jing tơlơi dưi mơyang Ơi Adai kiăng pơklaih kơ rĭm čô hlơi pô đaŏ kơ ñu. Anai kâo mơ̆n. Anai ƀing ta chú trọng nao kơ bơngăt mơnuih. Wơ̆t tơdah hlơi ñu jing, ƀing ta ƀu ngă brơi ta tah tai ôh. Ngă brơi ta huĭ pral ƀôdah trŭn klon ôh. Ƀing ta khŏm hmâo hrơi mông jĕ giăm pơhaih anăn Ơi Adai plơi pla ƀing ta. Anai kâo mơ̆n bruă ƀing ta čang pơčrang brơi kơ plơi pla ƀing ta. Hrup anŭn ba jơlan dơ̆ng ăt kar kaĭ mơ̆n. Tơlơi ba jơlan anai čang laĭ ƀing ta khŏm ngă pơhmâo hiam brơi kơ phung sang Ơi Adai plơi pla ƀing ta. Tăp năng tơpul kơ ƀing ta. Anăm ôh ƀing ta hrup hăng tơlơi ta jing akŏ ñu, ta kơnơ̆ng pơčrâo brơi kơ plơi pla ƀing ta tơpul ƀing ta đôč trong khi ta kuar ngăn, ƀu djơ̆ tui anŭn ôh. Ƀing ta yơh pô, arăng ka ƀu ngă ôh ta ngă, arăng ka ƀu bat ôh ta bat. Kâo ƀu djơ̆ pơyơr črăn 10. Tơnap biă mă. Ƀing djru đaŏ ta khĭn ngă djơ̆ mơ̆. Ta tăp dŏ mơ̆ng tơpul anai dơ̆ng. Anăm ôh ƀing ta kơnơ̆ng pơhiăp đôč. Čang biă mă ƀing ta wơ̆ pơhiăp, lah wơ̆ bruă ngă. Anŭn kah arăng ƀuh ta rơbat hlâo, ngă hlâo. Anai ƀing met wa sang Ơi Adai. Kơ mơ̆n lu tơlơi yom amăng ƀing ta, tơlơi hiam amăng ƀing ta čang kơ ngă pơhmâo hiam brơi kơ plơi pla ƀing ta djơ̆ mơ̆. Yua kơ huĭ ƀing ta ƀu khĭn ba jơlan đôč, nao hlâo đôč. Anai ƀing met wa sang Ơi Adai. Ta bơni Ơi Adai amăng guah anai. Pô djru kâo wơ̆t rĭm čô ƀing ta či hmư̆ pơhiăp Ơi Adai amăng hră Mathiơ. Anai jing akŏ ñu ta ƀuh nua yom kơ ƀing đaŏ. Amăng anŭn ta ƀuh ta hrăm. Nua tal sa anŭn jing kơ ƀing đaŏ jing hra kơ lŏn tơnah. Hra tơlơi tŭ yua ñu ta mưn ƀuh laih, thâo laih. Kiăng kơ ƀing ta či ngă yua, tŭ yua brơi kơ lŏn tơnah kar hăng ta yua hra anai kar kaĭ mơ̆n. Laih dơ̆ng tal dua ƀing ta hrăm, ƀing đaŏ jing tơlơi bơngač kơ lŏn tơnah. Ta thâo tơlơi tŭ yua kơ tơlơi bơngač, anŭn jing kơ pơthâo răng brơi kơ arăng, laih anŭn pơčrang hăng ba jơlan. Kiăng biă mă, găn mơ̆ng tơlơi pơhiăp Ơi Adai guah anai. Djru kâo wơ̆t rĭm čô ƀing ta hơdơr djă pioh laih ngă tui, kâo đaŏ sĭt biă mă. Amăng anŭn, Ơi Adai či hmâo lu mơta tơlơi pơư pơang, laih pơpŭ pơyom hloh dơ̆ng, tui hăng jơlan phŭn kơ ƀing ta anai. Anăm ƀu ƀing ta hơdip tơl mă arăng đĭk, arăng đak, anăn Ơi Adai kơ ƀing ta. Laih dơ̆ng ta pô či tŭ mă lu mơta tơlơi klih tơnap tap amăng sa hrơi dơ̆ng. Tơlơi anŭn ta ƀu čang ôh, kiăng mă ƀing ta mă tŭ lu mơta tơlơi pŭn yŭn, tơlơi hrăm mơak, ñu hăng tơlơi rơbeh bai hloh dơ̆ng. Amen. Tơlơi ta hrăm pơhiăp Ơi Adai guah anai ñu juh tui anŭn, kâo jao glaĭ pô atăt hơdră. Ta bơni kơ Ơi Adai prŏng prin biă mă. Ơi Adai yua bah tơlah ding kơna Marluk hmâo pơpha brơi ƀing ta amăng boh hiăp guah anai. Amăng hră Mathiơ črăn 5, lăn 13 truh 16. Akŏ ñu nua yom kơ ƀing đaŏ. Hmâo dua mơta ta hmư̆ rơđah. Đŏng, ta sa ƀing đaŏ jing hra, dua dơ̆ng ƀing đaŏ jing tơlơi bơngač. Amăng anŭn hmâo lu mơta ñu pơblang djru ƀing ta guah anai. Mông anai ƀing ta hrŏm hơbĭt, tha siang ơi Đưñ iâu laĭ tui boh hiăp mơ̆ng guah anai. Hăng tơlơi pŭ kơ sang Ơi Adai ƀing ta, ta tơgŭ dơ̆ng. Ƀing ta hrŏm hơbĭt hăng kâo amăng tơlơi iâu laĭ tui ta hmư̆ laih boh hiăp Ơi Adai mơguah anai. Ơ Ơi Adai, Ama gơmơi pô hơdip hlŏng lar, gơmơi pơyơr đĭ kơ Ih tơlơi bơni hơơč kơ tơlơi khăp Ih hmâo čông atăt kơ sang Ơi Adai Ih amăng dôm hrơi blan. Bơni kơ tơlơi pap Ih hmâo pap brơi tơlơi hơdip gơmơi jing, hơdip jing jai sang khăn ƀu djai jor gơmơi ngă pơrơngot kơ Ih. Bơni kơ tơlơi rơnŭk rơnua Ih hmâo gring čông atăt gơmơi găn lŏm ta tơlơi bưp truh kơ tơlơi hơdip kơ asar gơmơi nanao Ih jing Ơi Adai alum gơmơi. Ƀơi mơnit mông anai abih bang phung sang Ơi Adai Ih amăng plei Breng sa dua klâo gơmơi dưi pơgop hrŏm hơbĭt amăng tơlơi pơjơnum kơkuh pơpŭ kơ Ih. Hơdôm bruă gơmơi hmâo ngă laih, kar hăng mơnơ̆ng ngă yang čuh ƀâo mơngui nao pơ Ih. Tơlơi adoh kơ ƀing tha hlăk ai hlăk krah čơđai. Laih pơyơr đĭ kơ Ih bang dram gơnam Ih hmâo pha pơ sang Ơi Adai Ih. Hơdôm bruă gơmơi hmâo ngă guah anai. Ƀơi anăp Ih ƀu đôč đač, ơ Khua Yang ah, gơmơi bơni Ih lu lin biă mă, Ih hmâo pha brơi gơmơi sa mơnit mông yom. Dưi hmư̆ găn boh hiăp găn mơ̆ng ƀơ̆ng jơlah ding kơna Ih. Hmâo pơtô pơtă pơtăn gơmơi amăng hră Mathiơ. Črăn 5 mơ̆ng jơlan 13 truh jơlan 16. Tơlơi yom pơphan biă mă Ơi Adai ah. Anai abih bang ayŏng adơi sang Ơi Adai Ih amăng plei Breng gơmơi. Gơmơi mĭn lah kơ gơmơi jing hra. Mơ̆ lăng gơmơi jing tơlơi mơngač mơ̆. Amăng dua mơta tơlơi pơmĭn anai Ơi Adai ah. Ih brơi gơmơi anŭn jing nua yom biă mă. Tơlơi hơdip sa čô ƀing đaŏ. Tơdah gơmơi kiăng arăng đaŏ kơ Ih, arăng wơ̆t glaĭ kơ Ih, găn tơlơi hơdip dơ̆ng ƀơ̆ng huă gơmơi rĭm hrơi. Ơi Adai ah, djru gơmơi bĕ. Gơmơi ƀu anăm ngă ơi yang sat tui duah tui su gơmơi kiăng arăng mưč mač kơ anăn Ih găn amăng tơlơi hơdip ƀing đaŏ gơmơi ră anai. Boh nik tơlơi pơhiăp gơmơi yơh. Gơmơi ƀu anăm wai ôh ñu. Gơmơi ƀu anăm kơ̆ng ôh ñu amăng tơlơi pơhiăp gơmơi ngă pơrơbuh, ngă pơtơnač pơrơka ayŏng adơi sang Ơi Adai Ih, ơ Khua Yang ah. Biă mă ayŏng adơi gơmơi dŏ gah glai ka đaŏ Ih ôh Ama ah. Rơkâo Ih djru gơmơi bĕ. Mrô sa Ih kiăng gơmơi hmâo tơlơi hơdip. Anŭn hra jing sa tơlơi yom pơphan biă mă. Ƀôdah nua ñu ƀu hmâo mă ôh, ƀu hmâo dŏ pă ôh. Samơ̆ ñu dưi ngă brơi abih bang dram gơnam gơmơi mơnơ̆ng mơnuă gơmơi hmâo anŭn. Ñu dưi pơrơngiă hĭ mơnơ̆ng ƀâo brŭ, mơnơ̆ng ƀu hiam anŭn hra yơh. Ơ Ơi Adai ah, Ih laĭ mơ̆n tơdah hra rơngiă yom sĭn. Hra arăng ƀu thâo yua ôh, arăng glŏm pơ rơngiao, arăng juă nao rai kơ ñu. Kar kaĭ mơ̆n sang Ơi Adai Ih ră anai Ama ah ƀing đaŏ Ih. Tơdah gơmơi rơngiă hĭ tơlơi đaŏ gơmơi, tơlơi hơdip dơ̆ng ƀơ̆ng huă gơmơi hiam. Tơlơi đaŏ gơmơi ƀu hmâo tơlơi hơget tŭ yua ôh ƀơi anăp Ih. Yua laĭ sa hrơi adơi, Ih laĭ mơ̆n. Amăng 365 hrơi Ih brơi gơmơi hơdip ră anai. Ih kiăng gơmơi hơdip năng lăp brơi kơ Ih bĕ. Ih laĭ ơ ƀing mơnuih ding kơna hiam klă ah. Gơmơi hmư̆, gơmơi čang rơmang čăk hiăp Ih iâu kâo rĭm čô gơmơi. Tơdah gơmơi hơdip ƀu năng lăp ôh kar hăng sa boh sar hra ră anai. Ñu rơngiă yom sĭn. Arăng či glŏm gơmơi. Hlơi glŏm gơmơi? Ih glŏm gơmơi anih gah rơngiao hmâo tơlơi kơnăm mơmŏt anŭn hiăp arăng čŏk hia hăng kĕ tơgơi. Ơ Ama Ih pap brơi bĕ. Kâo rĭm čô ayŏng adơi kâo dŏ ƀơi plă tơkai mơguah anai Ama. Mrô dua. Nanao kiăng tơlơi hơdip gơmơi arăng ƀuh rai rup Ih amăng tơlơi hơdip sang Ơi Adai Ih. Dơ̆ng mơ̆ng ƀing hlăk ai čơđai hlăk krah truh kơ ƀing jing amĭ, jing ama, jing ơi, jing yă. Hơdip pô hmâo hiam brơi kơ mơnuih jum dar gơmơi. Anŭn lăp kơ sa čô ƀing mơnuih đaŏ kơ Ih. Dah tơlơi bơngač ñu ƀu hmâo ôh. Tơlơi đaŏ anŭn ƀu hmâo yang mơ̆t hiam ôh. Kar sa tơlŏ tui kơđen ƀu hmâo ia jâo ôh, hiư̆m ñu dưi khăng lĕ. Rơkâo Ih djru kâo rĭm čô gơmơi Ama ah. Găn mơ̆ng dua mơta boh hiăp Ih mơguah anai. Rơkâo Ih kơđŏm pla kơjăp amăng pran jua abih bang ƀing đaŏ Ih. Dơ̆ng mơ̆ng ƀing đah rơkơi, ƀing đah kơmơi kiăng mơ̆ hơdip bĕ. Jăng jai mơ̆ hơdip tơnah anai ƀiă hrơi mông Ih či rai laih Ama ah. Gơmơi ƀu thâo krăn hrơi pă mông pă Ih či trŭn rai. Mông anŭn gơmơi či tŭ mă tơlơi pơklaih Ih. Găn tơlơi hơdip gơmơi hiam klă, kar hăng hra anai, ñu mơ̆ dŏ yom sĭn. Kar hăng tơlơi bơngač, dŏ bơngač rơđah, arăng lăng, arăng mơ̆ng gah glai. Ơ, arăng sang Ơi Adai, ƀing đaŏ Ih hmâo tơlơi hơdip hiam, anai yơh arăng mă tŭ anăn Ih. Ƀu ñong ôh gơmơi hiăp, ƀu ñong gơmơi ră brơi ôh, ƀu ñong gơmơi rơgơi, ƀu ñong gơmơi pơdrŏng ôh, Ơi Adai ah. Găn mơ̆ng tơlơi hơdip dơ̆ng huă mơnai jing sa tơlơi yom hloh kơ tơlơi gơmơi hơdip. Amăng tơlơi gơmơi wih wăng, ơ Ama ơi. Ih pap brơi kâo pô rĭm čô Ama mông anai. Kâo pơyơr jao dôm asăp kâo hmâo kơkuh ƀing Ih Ama ah, mơnăp Ih hmâo ka djŏp tôm ôh, Ih pap brơi mơ̆ng mông anai Ama ah. Mơ̆ kâo pơrơbit mơ̆ laĭ bơni anăn yom Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo ƀing ta tơber. Guah anai ƀing ta bơni kơ Ơi Adai hmâo dŏ hơbĭt ƀing ta dơ̆ng mơ̆ng phŭn ta mŭt hơdră truh kơ mông anai tơlơi rơnŭk rơnua. Mông anai hăng tơlơi pŭ ƀing ta rơgư̆ dơ̆ng, ta jưh hơdră ƀing ta jơnum guah anai. Ta iâu laĭ ding kơna Laih giŏng anŭn ta adoh Haleluya, jing ding kơna Ơi Adai iâu laĭ pơjưh hơdră ƀing ta guah anai. Ta hrŏm hơbĭt iâu laĭ. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ ƀơi lŏn tơnah kar arăng tui gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar gơmơi hmâo pap brơi mơnuih ngă soh kơ gơmơi. Anăm lui gơmơi lĕ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih dơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo truh pơ adai adih nanao. Amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Kâo wơh rơkâo Ơi Adai amăng klâo čô yang, pha brơi tơlơi khăp hlŏng lar nanao mơ̆ng Yang Ama, tơlơi pap rơbeh bai mơ̆ng Yang Ană, tơlơi pơgop pơlir hăng tơlơi wai lăng mơgang, wơ̆t kơ tơlơi dưi kơtang, tơlơi seh mơyang mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam. Kâo rơkâo Ih pô wai lăng mơgang dŏ hrŏm hơbĭt kơ abih bang ƀing đaŏ ană bă phung sang Ơi Adai plơi pla Ih, čơdơ̆ng mơ̆ng hrơi anai tơl truh hrơi Khua Yang Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen. Amen. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta, ta dŏ be̱r hmư̆ tơlơi pơtă ƀiă mơ̆ng sang Ơi Adai.